wandru wahe dua. Yami na wana hangu wa préparer test pvanu, randjele yafanyiwa, irebe hala sambe wa voter dua yinu. Tsidjo handza mwendjeze, na mwendjeze. Harumwa eze texte izo pour la protection des enfants. Pour la protection des enfants, wakati wa wazalize kuliwo. Sha lo wana. Nous autorisons, monsieur le juge, messieurs les avocats, namtafadhwali, riesere ye castration chimique. Namkera vimiti. No castration chimique ma, abwana heli, ya bululo, alhafadho wa hatru, alhafadho no wasaya. Ye mbaba le mwana kana ula ye mdzadze bahi adjale mwana. Mtoto ndo radja wa matohe bo. Kapvatsi ndo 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 ndo, kama leka mbono mbali mkutu. Wanono wa reke wehidja. Tukaulazimu wafanye hazi hata emwoyi yake katila maizwareya. Hata dukoro wafi. Singuli na tumbalaza. Ye pvanu hulinga, narelewe kaula uwale. Ce sont des maladies mentaux. Sha ntsuona mndru yazaa mwana. Mndru yazaa mwana. Abo mwenye muli. Wezi kilo ya mwenye muli. Bala shida ya izero ndo hanya hada. Ngo mwangali yote mwana hata ushinde, uhundre ndo ngo mwaje hata. Yo, yo, hadi. Asa shauri hata, madame. Ukane Jean, mabanja kwa bana, j'espère. Narele wale za kundu wasindji zafanywa pour la protection de l'enfant. Narele zizi mgozi. Tsidja tsione hadisi hundra wa nyingi. Yatsu, pour oui, pour ndo yatsu ungu, yo, na tsirende. Ndo tsirende. Pvala ngapvo violence physique, ngapvo violence morale. Na iyo c'est de plus en plus, ila hauka tore mango tohanda nyalongwe, uredjei. Sha i morale ila iyo sa torture. Mutso hudja pvala hule dunia ntsohole. Mwa hule tsohole juzi. Nze, leo kwa mzee, leo kwa mzee, kwa mzee, kwa mzee, kwa mzee. Nge pvambo tsohole ndani ke pvanu. Nezo basi djiri. Ngapvo ze ngulilo physique. Yendo tseha ya mdano, yendo lila ya mdano ya. Mkalo tungwa tungwa jasi kala jasi jasi kala mwanamshe. Harudi pvo masuha mwa garamu za kutada, jibala mkuzo mbi. Yewe. Ngodjo mbihe, udi uma garo mbe kariswami, bali ya kweze katari za na sami. Udjapveza hunde na nami djapveza hunde. Na mkela. Udjapveza hunde na nami djapveza hunde. Raha, ambwese mndru mdzadze mdzima kwamba koshe si mshahidi djikiri si sauvage tsi. Wele mndru yalili ya djuwa mndru ne mndru ya matume hata. Na hatu mndru ndio wana hadja hambi hata, harebo wana hata wakati zidjuwa wana hata ndio mndru kama wa. Wambato kapanga mpaka légitime défense. Mpaka légitime défense. Bali pvanu Mungu ne hati kasi katsina nvu, ntsina nvu tsi bamba baba wa, baba wa na kotula kwa nzi ule wa layo. Pvaho ketsina mrayi tsena. Ngapvo mndru yaulilwe mwana, mwana hambi, mbaba harenge mwana hambi. Hasubutu yapviha shahula pvo mbaba afungwa. Hapviha shahula pvo mwana akombeshe mbaba afungwa. Yapvo ngasongi. Yapvo nana singa hali yawo shahula isho si wadzadze. Si wenye wana. Nanyi ma juge, namtsahe pvahanu ndipvitsi. Nanyi ma messieurs les élus, mesdames les élus, namuone mwahe kutoka uprépare hata risauve owana wabaki. Owana wendji warendeha mfumo, warendeha mabagemani, warendeha halafu wadjilifu. Wadjilifu, e mwana wa roha, mwana wa mdjini, Makunguni. Yaroha hata yadja kantsi Moroni. Inga dawo wo mulonja, e Moroni hangu. Ngundo yake dena, we ngundo hindri mweshije. Partout de mweshije. Apvo ngapvo une grande part ya responsabilité yahatru. Si on n'est pas coupable, mais on est vraiment responsable. Si wali wono noleza. Re mume, re mshe, re mbaba, re mwana. Juzi tsiparwa ni mndru wangu na baka ngapvo mna mwana wa maha 13 yaliwa ni mbabahe. Ngapvo mna mwana mahamuna ya dungwa hase mata ye mbaba harengwa. Ye wema, ngapvo mnika nafasi ya meze ngozi munda, ya mfanye. Na tohuni, na ya kumo. Hawu. Ngapvo sévère, mana hakika ngazi roza. Mana plus on en dit, plus on va dans le, on va dans le. Basi ma plus on peut. En tout cas, monsieur le juge, messieurs, mesdames et messieurs des assemblées, na mwende mwangalie. Na mwangalie loi. Ze texte zo apvo, mzi transforme en loi, zike mama ndo wana hata zike promulguewa, zike applicable. Ranga, rifungulia, ridjo mana ranga, sha mwana hama, c'est du vent. Pvao droit de l'homme, djamba ka, pvala Komori ngwafanya ndrongo itso ndizo. Ndrongo itso ndizo ndazi. Pvandzo wanadamu wo mwinyi djoka warupia wadjazo ndrongo ya renda. Ende udjo na kango wadjise pva, wadjipoliso pva setalo ya wende, wala ende udjo djuwa zo kwafanya shaka lazimu, radiso mdjini rangu. Radi djapare mapolisi na gendarmerie, nge lazimu mdjini, zidjulwa, rangu, ende udjo djibali ya djibe. Ristokana sila, mrehemu lwali swali pvanu. Hafanya zanu ngo izo mdru hida haka ushishewa, populaire. Oyarele, fundi watoto wa klasi watitisa, ndahini, warenge fundi wa mkaizeni zaka zedushinda he. Wazunguso nge fundi arengeri mzara, izo ndo kora zisho kata zisame. Ne droit de l'homme ka, nge mana kama kudushinda zisame. E mafundi watru tsongo pvanu, ngamdjo urambiya izo sharia zahamba. Omsila mwamba hindru ruhusu no mwamba ndezi. Ba isho wakati wa hale mwanamshe kadja kahindru, manga kuna mwanamshe. Ridjirande compte ka mwanamshe nge muhimu. Mwanamshe nge muhimu. Hauka hindri wakahuwa na shi, wakahuwa na washe. Aba hangu kuli wa mapesa na waze mwanamshe. Hauka mdzima enda alola mwanamshe mdzima enda alola honi. E mwanamshe nge nguko shongo shangwala alo baka pia peso, kapatsi wanawashe wedjo wadjo ulola. Nena ke fasi baina heno Usilamu kaudja uhifadhwi mwanamshe. Ajali zindji za kamure mwanamshe no wakati Usilamu wasiha, no wakati mwanamshe akauhundra na rehema mbali. Kapvatsi dini ya stehi mwanamshe hama ni dini ya Usilamu. Mafundi bonga, ngwadjo urani. Ebe Usilamu udja udje uhifadhwi mwanamshe. Ye kingazidja, ye manyahuli ila ika uhatsiwa ha stabilité yahe mwanamshe. Ze ardhi, ça va de la mère à la fille. Mtoto yeye ndeja usi. Hata ilo hena. Ila stabilité yahe mwanamshe. Uwo ndo kingazidja kihatsi mwanamshe. Mwana wa mdzadze. Mwana hazi wakati mwana. Ila pia mtu hifadhwi mwana na hifadhwi mdzadze. Ngerito dja hapva hayinu, ridja rangamiya kartsi waume, kartsi washe, kartsi wamanga, kartsi wangazidja. Na mi ngamdjo rappeler mna ndrongo mtiti pvanu. Na mwesho mangani hole zanu. Tsidjo andana ndekaya hale, mana tsi ndapvaha. Hale mwanamshe, ila lulu, c'était vraiment lulu, hauka ile ndrongo dja dja dja. Basi hini ndrongo za ufanyiwa na zuhifadhwi mwanamshe zo ufanyiwa. Hadja ngulolwa, Allahu Akbar. Ye mwana mani ngulolwa, yele mwinyi pvanga, yedja ne more fi alafi, na venga meni, na venga mbanga tsi sawa. Wole mwanamshe. Hauka, udjo wahe mwananya. Ye bwangu hafadhwi wahe mwananya. Hunu ndentsi, ye ndentsi ndzima. Harumwa ulemengu, ye mwanamshe, yako uhundrana, yakokana mimba. Hangaliye habakisha le mwana henu. Naye baishe kuroho, she mwana mbakishe mdzadze, ngwereweza hapvo. Ngudjo djwa miranga hapva hene dato neka ni mapesa na libe mwana hele koni. Yafanyi beza mwe. Omangaliye mo. Eke we ngoro, eke ngudjo pakati wa uredjeyi, udja wahi wa paroni zaho ko ulo mtsundje, yadja vure beza zindru wa uhamisiza, basi yeka wala mndru meheza, wala wenye mndru meheza udja baka hudja mune pali tereza ze kompani. Zore kwa pia baha bakizi. Ako nge iyo izo zontsi pia hula ututsaha, ristabilize mwanamshe. Zila pia kutsaha. Pvao wana, yeka mbaba mba mura, mba, elolela, yora kini. Shema lezo familia, kela mfumo wa yani. Mana ngwa ngazidja wa zaka ngwa mbalelwa ni mzima kadjalelwa. Ni mbaba yo tahariki. Sha mdzadze nde yo fali. Bahi hula baka patriarcat ya domine, Ye mbaba ko wo hukubali mwana hendza. Hende mdzadze ola, ola katsudjo hangale mwana katsutsaha, wana wo ulala humasho. Wolo, ikao ba yezi ndo, wolo ko ulala ho chumba zila zabuho. Zezi pia zafu. Na buyo pia hutsutsaha rihifadhwi mwana. Hutsutsaha rihifadhwi mwana. Nde mana zindza hadja. Ya wapvanga nde ule mwana uwo. Eni mndru atsofanya ye mwana izo azo kahandza, pvatsu bakeke yapvo. Olale kwanza yabaliye, edja tu badjari ke mwana mwana mndele mndru tsohendo. Ha mwana mume, ha mwana mshe. Iyo tsi djambo. Apvo ngera kwaliswa, tsi bangwa djanga djaba na mali madame la gouverneur yamba, wakati udja, wakati wa kudja, udja swali, ze ndrongoo lazimu rifanye, rihifadhwi wana, ra waume, ra washe, nane mndru mzali bangu no mtume. Tsi ndo ka mdjo ya rere dhahabu ya mdaka ula mbi hata uke kuyo ndola. Uka kukono tsingo ya kutsaina mkame wa rere wana. Yapvo kudja hundra. Kudja hundra. Ikao lazimu ke ila mali uwe hadja baro hao. Wewe uhundre mana, rishinde mana, rere ufanyise, ufanyao, ufanyao, no ushinde rere wana. Sheka hadja harende hata nge, yende ali mhuu wao, ya ureni kwa kukono la zazira wa hore. Ngatoa babu jibali. Mtsuni. Pardon. Mtsuni sa wandru wazimishe ukame ma célibataire, nano walo watsu banguna wandru wanaume, sha na wandru wanaume wa sitara, wa mahaba na nyandzo. Wahundre wababa wadjoka walezi, wangwana washe wake walezi watunze. Mwana tsitsobaliya mkoba, ukakusi na unu mula hindri, udjana, udjana hindri. Ngandizo mkaba. Pvanu la plupart du temps, c'est viol, si les reprovoquer. Hauka mwana roho, ye mwana. Haro handa modo. Ezo mdjili yawe, wewe, pvanu mwana. Ramhura mtiti. Hale mwana ujo handza hasa kwa hapa, wakati. Haro hale, sha pvaka, pvaka sécurité. Hauka rikaulelwa no mtu yo mziani. Uwo mwana da. Usina hali. Rege, mahali hali. Sha pvahanu kazi. Wangalo wahaho, halafu wewe walo wahaho, ngo wahaho. Rikaulelwa pia na madada wa mdji. Eka handulila, utsima kuti mkile bala, mze mkile bala, ngudjo ndrakiyo. Mraro itswani ke hamba bala yeye. Sha dzitso tsoka razi. Apvaha izo kazitsi. Yapvo rangamiya, katsi wa manga, katsi wa, daharo wazungu wamba ka, ize fese ziharara. Asha. Raka nde wasuda kumba tsira yunduki. Mremi. Na kausi. Beti lehe. Enge kaka ni mulu wa hilo kati tuka wasuda msisi, baba. Hundu wana hatru, twabuya, twalila, uri wanatsi, uri wanatsi, msadjadja. Pvangu neze conséquences wana wana. Sontsi pia ra hifadhwi, ra matranzi ra wo pia, zila na hana zidjiri. Ahunde na ra msebasa. Marahaba. Haushukuru Mwenyezi Mungu za uzuzi katsingo, esa za uzahe mwana. Zandiswa kwa wadzadze, hangu saka kutwa mwana. Bibi gouverneur harongoa, penda kama harongoa. Ze uha mdzadze, hoda holi zo wasili fundi. Ndrongoo mahola makwezi watukufu ngona Ustadh Ali Haji. Ustadh Ali Haji, falyatafadhal. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si lazima mswanisa madehelo wadzadze wanisa. Kaya ne mndru wa ubahu wesho ya biha, wo wa biha, wadja wa bahu. Mimi hata mimi sijua wandru walona. Ngamdjoka sontsi si wa Komori, ngamdjoka sontsi si Waislamu, apva mtoso wa Komori ulio pvanu, no Usilamu ulio pvanu. Netoshe mbatsi hose. Nande ukaya zihadisi za habari no wadzadze hatru wo waili watukufu, zintsongeza ndje nihundre ndrongoo na. Tsikandza nandise heli inu kaya. E Kur'ani ridungao sisi Waislamu. Ngiyo na sura 114. Kapvatsi sura waho wandru wapvapvi. Hata mwiso kapvatsi suratu أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا Ngapvo aya Kur'ani, Mwenyezi Mungu hamba ukaya, لله ملك السماوات والأرض يهب لمن يشاء, mtimilize Ustadh Yahya, إناثا ويهب لمن يشاء الذكور. Mwenyezi Mungu yeye umiliki ze mbingu ne zipvandre za ntsi, ye upva uwo yandzao mwanamshe, nge hadjo upva uwo yandzao mwanamme. Za baridi yako trendeza wanawashe randzi. Apvo yakaya mwanamshe woyi nde utsongezo sisi rikena handu zatru. Nge daho nilizalwa wanaume 10. Sha kautsi hata mna mwanamshe yazalwa dahoni iho iyo garage. Wanaume wadjo subutu warenge magari wende wadjo fanya hao. Sha ika huzalwa mwanamshe be ishe mdzima iho ndo handu zao, sha isa iyo iyo tsi garage. Hayizo mwanamshe inu thamani nkuu, nge lazimu ihifadhwi. Sha raha yedjaka mwanamshe, yuka mwana mtiti. Nge hadjodja mwanamshe, nge hadjodja mdrumshe, nge hadjodja mdzadze. Apvo lazima rihifadhwi ye mwana, yakaye mnono, yakaye na akili, yadjihisi ukaya pvanu yeye nde kina. Ngamtsaho radhi na mbe ndrongoo mbili ikao mdzadze hatru nde yanisongeza nsubuti mdzadze. Nde droit de l'homme. Ye pvanu kalima yahe droit de l'homme inu, yo tsodjo usikini ye dhalimu. Sha yo kedjo usikini ye yadhulumiwa. Au wale kamwe wadhulumiwa haroho harumwa ye liste yahe homme. Awaroha. Eza baridi ni rifanye rumisha he madhalimu. Owarenga owanatiti ngari wasikiniyao. Sha owanatiti warengwa tsi wasikini. Yo tsi haki. Hata. Yo tsi nde kina ye droit de l'homme izo yandzao. Owandzo warinunize, rikene droit de l'homme yo sikini yo wayi, rikena roho mbi yaho wema, wafanya zindjimo hao na wadjafanya izo randzi hunu hama nde ze pare za biro bari. Sha watsorwa wo uvundo, warereya, waratsa wo mna mfundo uli. Kwezi, tsikahandza neshelezi ze ukaya. Enge mndru arenge fi, haipvaya, haitowe zo towa, haishele, haipvaha, haipvisa au haihanga, haitra shanoni, shindo ira hafu, hairatsi kadja finiha. Idjo kalatsi zwanidzi au kedjo kalatsi. Zezidjo katsi, katsutsaha zidjo keni lekeziwa. Ezo tsi ndizo rifanyao si wadzadze mwandani. Basi ngo ulekezo wana hatru waka mfi za shelo, za pvahwa, za pvisiwa, bizibu wakatsufinihwa, ingola umundzi. Bali pvanu wanu zinundzi, wanu warengao wanatiti, wengo fikuru kamili usubuti harenge mwana wa maha miraru, mwana wa maha miraru, mehu ishiya, mndru halitui. Na iyo mfi. Hausi msimu. Na pvala hata mndru wetui, wallahi, ye mwinyi mdjo kala mtso sagiri. Ye ina mtso djo na mesesha ya baba, ye mgolo ende. Mimi ngamwakilisho kazi nundzi. Kondo warengao wanatiti, izo ndzi. Neke izo ndzi nge lazimu quand même, na mkerali kwezi, bo madhwamana, mwadhwaminishiwe amani ya ntsi inu, haswa nde mahakama, na mkerali nge dingo heritsa he filtox. Ya lazimu, zendzi zinu zomba. Kwezi, ngamwandzo nambe ukaya e mahakama rilo nayo, Ngasina ndrongoo ntsanu ikao, eka mdru Isilamu haulawa hizo, ye ufa shahidi. Eka hauwa, eka ndiswa maasi. Hau. Bahi mwengoni mwa ze ndrongoo ntsanu izo ikao, enge tsifarisa mdru neze ndrongoo izo tsimuwa ntsina maasi. Awe katsi ulawa ha udafii e haki iyo, ngamdjo nomewa nkena grade ya ushahidi, nde sheo shahangu. Ne sheo sha mwanadamu, kapvatsi hama nde mwana ne leda. Na ngamdjo ndo mnifunge, katsi djihukumlia. Ngamdjo ndo mnifunge, sha ola yamrenge mwana yamrenda hitso hinu, tsina humwona tsena hema. Na wandru para wandru wafanye heli, tsidjonele we heli. Tsidjodjiliwe keze ndrongoo zinu ndizo no izo. Nongi, wao na nde mahakama, sha ikaya, rifanya mna négligence mtiti ngedjo kiri eza yadjiri Ndzuwani. Juzi, ngapvo yulata hapva. Ike no kiri za djabu mtwezo, twende ko hemeni. Neka nde hali yo tsena, idjo kiri mimi, kenga mtsotukiwa ni mdru, nende na mkaze ndrabo na be ukawitsi mdru na ndrongoo ni muwa hata nina be ndrabo. Apvo ke apvo mahakama bo Mungu wani benza kayo muhimu yakaye. Ili sontsi piya ridjihundre oharumwa e amani, sha ika ngayo, na kene faida ya lazimu rihundre sisi maraya. Ilazimu ike, eka ngamlisha utsengeza ledjo ya nusu kansu monani. Ona umonani tsena umstehini, ndo ukanyi wa mastahiki, mstehini, sha pvale eka mdru ngena usiu mdru kadjoro wamba. Na mkera de reheu si ulingo. Na reheu si ulingo hi, no wanadamu ikao wadjiruhusuo, weliliye mbeu, ye makula ndo walende. Galata ze ntsuzi zilingo huziwo shindo iyo wazihuzao wotsosa ze mbeu. Ti wanu wasazo mbeu wanu. Kako bahi ngamdjo malaho. Bo ngetsesa, hata mwanamme, yo ngore ngomrende. Ha? Nimkonesha. Kwezi, mi ntsina koka, mle hoka koko walo wadzadze wahatru wo waili, watso rwa waoza. Sha wona mwana mbowe, tsikahura, watsidjwa mboka yawa nikamresha ndeshiya. Sha mwando reshelezeze kwezi ukaya. Si wadzadze narisaidiye. Ritsitsende sisi rifanye violation. Omala. Fundi watru Kadhi al-Qudhati hazamba harumwa mawaidha ya majlisi, uka wanu wadzadze ngwatrendwa viole, uka ngwatowo wana ha namna ikao lazima wandru wawangaliye hata mwiso, mpaka le gari livuziye nde mndru eshele uka ngapvo pare. Baze kamkara, be bazi la ndrabo, wa théorème ikao, zontsi za kweli. Théorème ya ukaya, sha tsone hakashulwa zila ndrabo, hena sha tembeziwa shupu hebe. Hena sha tembeziwa, hata mndru kuparwasha hau. Enge mndru kutembezo sharibo, wulafi. Uwahumiri mwangoni hewa ndo ule sharibo ndo angabondo. Sharibo. Nge ngo tsotembeze ngo. Yewe ndo parwando. Na musami. Kwezi wadzadze, waina dhwamana itso ndzito. Mtrume harambia ukaya, hena mwanadamu yapvowa ni Mnyezi Mungu wanawashe waili, yawastahamilia, yawalela, hauwalisa, hauwanosa, hauwawambisa, hauwasomesa, hata wadje âge ya ulolwa, yawaloza, basi embewo hosoni mwa mwanadamu uwo ngudjo dungana na mtrume heli inu hondjia pepo. Yengo fikiri uka ika unégligé heli inu, bawe nde wandze mwana wa rwamba yodjisa. Yule loko tsongo za dungana na mtrume nawe wale. Ngodi hadaye. Napvo, ntsurongoza we she ya wata mimi, mi nde kina, ndo mi tsi za wenda nani. Mana wana wahangu, alhamdulillah, inge kapvatsi harimwa 4 roues, wadora imatshi. Ye, wallah. Eka kapvatsi harimwa. Haizo, tsidjo handza kwezi sontsi pia, rihe usiku. Eni mndru ikao ngena roho mbi na siri tsimfanyie roho ndjema. Ngarifwariyao watukufu wahatru wadhaminishiwa ye mahakama. Ngariwafwariyao. Odjumwa izo wafanyao na wazidishe. Mi tsi nde kino wala uka kwatsu fanya. Namkubali uka ngwafanyao zindji. Sha ngapvo zindji tsena ziwalindao, wazifanye ili ridjo pvuka nele kafa linu la lindji. Mwana, inu tsi tamaa ya mdzima. Inu tamaa yahatru sontsi pia. Apvo ngena rikena, samahani kwezi na bebano, mwe iko besenga mdru wono kana wono ndo knowledge. Keri mdru akembe keraha no kumsta. Wakati. Ustaarabu mwindji, etega utswi mwindji. Namusami. Mba upveke mbapvi etega yaki. Namkera vikena mba upveke. Ridona ukaya ze ndrongoo zinu ika lazimu zikaye rizibariki, riziremee kotsi, sha hena lazimu ritsizione na mkera rike pvadzima rizitowe, ha roho mbi, beshe ha roho mbi, na mkera zikaye zikaye yawo. Allah. Marhaba. Apvaha ngarihao bodari Musa Ihatsiwa. Omlongo apvasa ngona hakimu, juge wa hana zimwana, yapvo yaone mahakama. فليتفضل حكيم وهو مؤمن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Kwezi nambari wa handa mtukufu mdrumshe wahe raisi wahe daula. Kwezi mdzadze wahatru, bibi gouverneur wahe shisiwa sha Ngazidja, maulama matukufu, madéputé, madhwamana wahe polisi, ne COSEP, ne brigade mineur, nanu wambika walo pvanu watukufu, madélégué, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtsidjuwa na ndisenda pvi hukaya wadzadze hangu wasa warongowa, mze wahangu, fundi wangu wasa harongowa. Eka tsi nde amri, ndjadjo rongowa marongo pvanu, kazi ndrongo zasa zarongowa pvanu sa zitosha. Sha nguseye, zeno na ladhimu zambe pvanu watukufu, ngarona uzindji. Ikaya wambuse eka, ngamnangalia ungamize nyile, ambuse izo mbi, ambuse ngamono ba izambi za heya na unutsi u, unutsi undu buhasi. Sha yanu, nde mashaka, ne mabaya, ne ze ndrongoo rizionao. Ikaya mwanadamu kana ushinda ya zambe. Pvanu wala kana ushinda ya zambe. Ukaya déontologie ngeriziya utsi zambe, wo maître Abakou vice-président. Sha ngarona uzindji, ikayao za udjusa wandru mmo, na za utsa wandru mbwade za roho. Harumwa eka ndrongoo za uhusu ye mwana ne mdrumshe. Zambwa pvanu watukufu ya ukaya randzi ye mwana wa maha miraru, ashe, tsi randzi mwana wa maha miraru. Mwana yazalwa ulo na ntsu 21. Tsi maha miraru, uheya. Mwana ulo na maha ntsihu 21, 21 jours. Apvo kapvatsi za ushereheya pvo tsena, mzima. Ili rike mahashiri rizidjuwe ze ndrongoo. Naam. Naam, lazima rizambe. Sha mfikiri ukaya wakati ngodjo hudja, pvantsi watsifanya mna tableau reka Atiku na Shamsi, ketsina mana rimungu ya Zanzibar. Nimwambieni ukaya e viol, ze viol sexuelles zifanyiwao hosoni mwe mwana. Inu ndzima miongoni mwa ze violence zifanyiwao. Sha ngapvo violence zindji, zinde zisongesao zindji za wana walona maha 13 heya wandjia harumwa ze action zinu. Ukaya fundi harongozo wadzadze, mimi ngamrongozo si wababa. Uka si wababa pvatsu, rirantsi wo wana. Kartsulela wo wana, kartsuwauzisa wo wana mahala wendao. Na ilo dji la mbaba, ni lazimu ze ndrongoo za surveiller, hauka mama ngo dahoni, awende, sha mbaba lazimu surveiller mwana. Sha sisi wababa wendji warantsi wana, warantsi wala wadzadze, hata kwatsuoni karasio, hata kwatsuoni kama hindru wahala, ya mwandzo mwana yafanye. Apvo ze ndrongoo izo sisi wontsi pia ngasi madhwamana. Samahani, subhanallah. Ngapvo mwana ramba sena telefoni. Asira ngale telefoni ya rihundru, tonton katikati. Tonton, tonton électricité. Tonton vite fait, chien de guerre. Mredjeze, tonton katikati, tonton électricité, tonton vite fait, tonton chien de guerre. Zila nde zisimu zaho wangu, wamfournisse wamika wezi. Tonton katikati, apvo msamelewa. Ni katikati mbali. Tonton wahe madji, wende ulipve madji no mwenje ne nyumba. Tonton vite fait. Eka unda ni problème, etso veza para haraka wala hadja. Sha chien de guerre, wende mwinyi. Zo ndrongoo zilo concret, zo tsi ndrongoo ramba uritse, zo ndrongoo zilo concret, riziona wangu wana hatru sontsi pia. Ewa watsola ho mbinguni wadjihuriza. Ewa watsola hoyo uzimu. Woni wahangu, woni watru sontsi pia. Wana wao. Nge zinu wezo lazima rizambiwe watukufu, madhwamana, ndrongoo leo, zinu ngozi za hadja, ike zinu ngo zihisa, ika Mungu apvendze, ike ngu volonté initiative ya nyumeni, angalie zinu ngo zinu, na zinu ngazi rabisao. Ntsina ukamle, sha ndo ukaya rambe, amani za mwa bana. Ngasina problème, harumwa sharia, Maître Baku nge bana. Basi mahakimu watukufu, première dame kwezi, sisi unikwa sharia rihukumu. Yaweka leo mde mrika sharia rihukumu, wala tsina mtsina hukumu na iyo, wala nda wewe wanike sharia na hukumu Maître Baku. Yapvo ngilazimu rifanye révision ya sharia, be sharia, ngisho na mwanya. Ngapvo mwanya mdziro. Wo mwanya ndawo. Nde mwana wa nde mndru ikao leo. Mndru hazi yarenga mwana. Nde sharia sha. Ngilazimu leo uredjeze, uka mndru hama nuwo, yatsike duniani. Mathalani. Bali, mathalani, zo, yo nyi madéputé ngo yapvo, tsi maraya kasi yapvo, mathalani, pvanu Marekani, wo appliquer peine de mort, wo wandru wafa, wo exécuter. Chine, wo exécuter, Russie, wo exécuter, wo wandru. Tsi zindji zo urumia. Zizo tsi pia ze. Sha mimi hakimu. Kena ukiri nina hukumu na mena wena ulawa na kudja nika sharia ukana ndo ya ulawa, mtu mana nifunge miezi 10 au hata. Zeze zangura kadara sharia zipvanu watukufu ni madhwamana ngo pvanu. Madéputé ngo pvanu. Mndru ha mndru ya viole mwana hama ndo yi. Wetsi ndo lazima ngo maha 10 au maha 15, watukufu. Ungu zo yo, ndo so venyari mwe bali, ndo so, yo, tumura mwanze. Eka boro lo wa harara, zo subutira, zo exécuter. Kari wani sasu, mhombe, zo hapa. Zo mbuza hipa. Mathalani, borao, mathalani, opinion internationale, parce que Wakomori ni, ina ruwa siku kwa. Na sirikali ngana mwana hasara. Hakuona wahina usiku makarto mabanga na ntsohole, wana wangu, ndungure kauda wahuza. Ma prisonniers, yo hasara za 5 millions zitolwao. Izo ndo wa centre, renge wana shuhuri wale, riwatia wale wale. Rahana la renge ma criminels hama ndawo 20. Riwahedza urtulu walisa, ega walisa tatu nayi. Kartaba hindini ya moro, hafa ba hiza kuza hiza. Zoro muna kandza neleze, umuhimu importance ya sharia, na shirevizewa, hasa code pénal ya, shirevizewa. Yo nde kama majeur na mineur. Sha ngasina problème tsena. ma mineurs waili. Wakati mwe sheria sha tsamba kaya mineur, wo mndru ulo na maha 18 usiha. Sha pvaha mwana wa maha 10 ngubalighi, tsi lenu nayi. Mwana wa maha 13, mwana wa maha 15, mwana wa maha 14 ngubalighi. Ngeka mwana wa maha 18 wa fundi. Na mwana wa maha 15 wa djirina na itrendwa, ngesi rifanye si mahakimu. Ngapvo mwanya. Ngapvo mwanyao, kapvatsi texte hukumu. Wazungu wamba kayo hamba, jeu sexuel, na mwishi, utarafa shwa mako, ari yo jeu, izo ntsapvo. Izo ntsapvo dje. Wenge madakitari nganyi pvanu, na mwende mwangaliye sharia. Mwana maha 18, mwana maha 10 usiha, wafanya, wa viole wao. Ngose tsidjiri pvanu ze ntsu, nishiya ze ntsu zapvira zila. Ce sont des mineurs, wana, wa ma mineurs wontsi pia. Wewe mineur, wewe mineur. Yapvo ndo kamba wewe viole, wewe viole. Mimi ntsi ndo hamba mimi ka hakimu ka wewe viole, ka ke mtsine sharia iyo. Sha pvala zile karamba, ngarizamba, ngarikazo kumbi, ili maraiya wa stabiliser mbapvi. Ndjame mahakama ngo wame mashele. Sha ngaramba wamba izo ikao leo, izo uwo mwanya alalimu ze ngwezo zifanyiwa. Watukufu, mdzadze mtabiho. Mdzadze ngutabiho nonono. Apvo wadzadze ngwaro wababa watru, wa hafana wa Moroni, watru wao wandru washe hawo malahoni. Komisera Sharabutola. Wana wao madame la première dame, madame la gouverneur, wana wao ngwandjiliao ho biro hangu. Ntsuna wana walaza, komisera Sharabutola, katsina mahala walaza, wana wao ngwatolao malahoni. Ngwadjao ngwaridjiliao sisi, ukasi katsina pvohenda na mlile razi. Henge mbaba hama nguwo, ungari mrontsi ukena mneyo. Ilazimu ri Mungu aminu, parce que apvo, wala ri Mungu aminu. Zile zinu kuna zinu mabiyeni pvanu watukufu. Ebe ngo wakati udja, wa uka leo ritsanganyike pvadzima, ili leo rihifadhwi ye mwana, hauka mwana tsi wa mdzima, sha nge lazimu leo wandru wazambe. Eza babu za malezi, ne zezo tsi mafundi wazamba, ngapvo zindza heze ndola. Ngapvo wandru watajiri hao ho wana. Juzi militaire ola, mamwishe militaire wa mwiso kotula hazini. Komisera Sharabutola. Lamba ba handjilo biro, habari mna mwana wa maha 5. Zila nda mula tsi wa maha tsi maha 17. Tsi maha 13, wala mwana ulo se. Nweza hamba hari maha 13. Yo pia no tandza wanu wa baze mbali, kabo. Non, non, non. Mwana wandjilo biro. She mbaba hadja, hena mna ona wa ngartsa arrangement na mshelo. Amba ngwandzo rifanye arrangement, ejo kandje makarifanya arrangement, wawo militaire hari waze nyime, tsama atilani. Ramiyo haraka no brigade de mineurs haraka. Ndi wazambe hivyo. Mango yapvo, komisera Sharafu yapvo, udjo hurenga, za mwanzo pia. Alhamdulillah, nderi mrenge hadja. Nderi mrenge. Pvenge mndru hama ngu ya wale ya hifadhwi. Halafu ni kuna he, ngeri nda, ukaro shika zingara miduki. Mwenye zingara miduki ya rejini ya unga tufa pia. Uwo lazima ni wanyo mkulo. Pvenge, izo, yo quelques images na Tanzanie. Nizeleze pvanu ukaya, ndrongoo hama ndizo ngazidjiriyo. E mariage précoce izo kweli. Sha unu twaramuo, wako twaramuo laho wababa, nano wadzadze. Kale yo mwana nge mtiti ngwamlozao. Nizo kweli hata ngapvo wababa, ukwatsu zandza. Wandizo, mwana ngapvo hawili usha ndizo. Wana washindi wana. Ngapvo yaloziwa nkado handa, riminye ndola. Haloziwa nkado mbili, riminye ndola. Haloziwa nkado raru, riminye ndola. Enkado hane samana haya, harimizi. Lawana mtiti. Anu ngasina code de la famille, article 15, 14, ngapvo circonstances zila. Tsamba na réinterpréter mbapvi loi parce que article 14 ya code pénal mettre ngapvo, ramba ngapvo circonstances. Yapvo mwana hadja ya ramiza handa ina raminye ndola uka nge mtiti kana mbili, yenda ndezila mwiso, kana raru ndezila mwiso, kana ndezila mwiso. Eri fanya. Apvo mbaba, bali mbaba hadja mwa, pvanu mdru ula mdjini, basi pvanu yo mbizi wa juzi imenyeha, tawamba yeza. Epvenge, zinu ngozinu, narangaliye ngo sharia madéputé. Basi si mahakimu ngasi radhi, izo ndizo rao rasoma, ritsungwa rilidjeba ngasi radhi, rende fidia, mentsi ni yele dju. Wani kala sina wandze wanga wabaki, watsuhudja sisi rapva ngaridjao. Apvo ngasirani. Ngarimenase wao, izo ngaziwonao nono. Sha ngasirani, sha namrikeze utii, rirumie. Rirumie na kutumia. Baraka tura mambo. On s'engage. Ok, merci beaucoup. Wakati jomba. Apvo nkontsi una madame la gouverneur hamba rifanye ikao. Nasi leo ikao nationale, au nasi leo, rindjie omidjini, madame na waraka za kofanya handani, randiso sensibiliser, sensibilisation ke ha windji. Kawa sisi kabina juzi na fasiri hana yembo kwamba audience foraine. Audience foraine si madame mdjini, rende rengeka, rihukumu hula, rikuwa hukuma hula, wandru mdjini waono, waishelea. Shezo kashituto sha, izo zizilo kwa kapvatsi mwaye. Mege rituhandza, ridjo midjini ho sensibiliser. Zanga pvanu wana wendji watsona extrait, wendji kwa. Wendji nono, kwatsina hawiya. Yo problème. Ngapvo wana wendji ze likoli, wale likoli watolwao. Zila durara 200, 300. Wo mbaba ngawe pvanu, wo mbaba. Kasi obligé ndji harumwa ndrongoo za suluhu, ndo nishema directeur kaya, namrisamihi, mbulo wana watsotimizo msomo, mbulo wa hata mbulo angalia. Mingi wa Muhammad awo, wakarna djuwa nafasi. Abandon de famille. Vice-président, yona miangalia baba code de la famille, zi articles zila zishadiliziwa. Weke, izo leze no nakandza jesi, ne, sheleze bana utsasama kale jili heya. Sha ze ndrongoo izo kasti yangu, na umba Mwenyezi Mungu keza ndrongoo zinu, unsi ndo mwando mwiso kamba pvendze, na unisa tayari kwa mahakama kasi yangu, tuko elike nyama ze ndrongoo pia zo ndjema, sha ngapvo ndrongoo zendao. Assalamu alaikum warahmatullahi. Marhaba. Lezuti ze juge ya vumbua. Ahumakinisha, na mshangila etara ya hentsi na siasa ya ukaya. Leader wahe Ngazidja, Bibi Sitti Fatmata Mhudeni. Leader wahe Ngazidja nombwa na inu ya uwana mdjuruhula wa hondwa shema wanaume. Hamwe conférence de presse ya kanyo ya howa mwezi 9 ya juillet. Hamwe nenda holinu hazamba ha urahafu na umakinifu ya ukaya emwa he daula. Mbaba wa haki na sharia Al-Imam Azali Assoumani, ugotia mhono tsihale, e code pénal, ne code ya procédure pénale, zije zike zikiri. Eze haki za kibinadamu. Ulemenguni manga Ngazidja, hata masiwani, zidjofana mwa Komori, droit de l'homme, on na Madame Sitou, pale tahoga. Mtukufu mtumishi wa handa wa ntsi yatru, mtukufu mdzadze gouverneur wa ntsi yatru, watukufu hazi djarada za mbali na mbali mlo pvanu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na msomi pvo na ima mana katsi kentsi pvontsi mbali nengo, nepvo nirongodzao wandru pia lazima nimone montsi rahadisi. Kwezi watukufu, tsisifanya discours. Mana zintrongo zaeledzewa pvanu na watukufu wankiliya mbeli pvanu, ahandisa Madame Ambar, atarpare Madame Siti Tharwata, wandru washe, miongoni mwa watukufu walo pvanu, ipvo ngena wananya, nyangu, wahe dini, da justice, ata assemblée. Sawa na assemblée ndo warongoa. Yaani ndo wandru warongoa pvanu. Warongoa zintrongo pia. Falakini wami ntsijofanya constat na recommandation. Ntsipike mbazo sorfaiwa djau, par rapport ne hazi rifanyao. Nde ukana nyangu, izi mbwana zini zandrisa hale, urde hali Madame la Première Dame hazirongoa, nyangu hale swafi, wakati wantru warenga uhuru, wana wantru washe wasoma, waregea harumwa intsi, wajua zi code de la famille, zi égalité, zi wantru wandrisa hudafu haki za kibinadamu, hususwani haki za wantru washe na uwana. Ntrongo zo zendre ta viol zini zika ta be, zika faraha. Leo zipvenuha ha wakati ikao mazintsi Zibu ha usitwara. Wa ze internet, wa wanadamu, wa libre expression, yadja na i démocratie, ikao mndru ngusubutu amba. Yapvo ridja ridjuwa amba viol, viol, viol. Be tso nge lazimu ridjuwe ntrini. Constat. Ilazimu ridjuwe amba mana ntrini. Zintrongo zini rifanyo zibwana. Pvufanyo mhashirisho. Pvurengwa wantru wende prison. Pvufanyiwa kula namna, na raifanya leo, ka leo fuka mdzima, ushao, maudu, ngarihundro wararu, wadjuruhuwa. Yo nde pvandza lazimu ridjuwe la cause. Pvo à partir ya analyse ya cause, rizibuwe pvo ya malalao. I cause ntrini, déjà ya lazimu iridise, harumwa ntsi ya sharia, harumwa ntsi ya mastehi, kaula président, yo kamithili ye Kur'ani. Ulazimu istahilwa, yo nde yenyesa amba ini ntsi yatsimu akili na maarifa na ustaarabu. Zile zifanyishiha hata leo, loi za vavo, pvwa loi harumwa intsi ini, ambazo zaitulwa moro kazivo nyengi. Zatsopara dalao, nde rina uwade mdziro harumwa intsi ini, wantru kawastahi sharia. Wala kaisina ba nde unu, au nde unu, be sharia sha itolwa mtru otsorema nkotsi pvani, sha wakati za mhusu mndru. Mtru atsodjuha, ahime, adake sharia shila yasha. Wo wade ukao nakubaliana, amba intsi yo kamili, ra madhwamana, ya ntrongo zindji zidjiro pvanu. Leo narirenge pvani randisa amba uraisi wa idaula ya Komori adjangaje. Adjangaje rikause. Mana zibwana razifanya pia ta upara leo, zasiridjipara amba ihadisi nde uyo. Pvapvo lazimu mtru ahifunga nyombe ivu, mtru kaifungu pvanu pvale na rishanje méthode. Pvwanyo wa proposer méthode nyengi pvani, ritsoangalia zo zitsofayi. Mana ntrini, wasi droits de l'homme, enu wasi karake ndzima mpaka nde hazi za viol, au prison, au ritsahe ridailie wale walo prison la. Yo volet tsena nde ngatiti. Rina volet nyengi, ikao zo zifaidisha wanadamu pia. Mauri nde zi privé, wantru wa mabure, mauri nde zi SMIG ngatiti, mauri nde ma retraités, mauri zo chantier ikao mnyangu rihimao, wasi karipvenye, risheudziwa hule, risheudziwa hule, ririwa hule. Pvapvo na mtafadhwali, ritwali rontsi msirone mba wasi nde ritsomenya uzitrongo nde, wasi ritsaha zikefeti. Wakati président arenge engagement, ra mtafadhwali mustehi za présidence rengo. Na ihuzi stehi na mstehi zi sharia zilio. Wasi udjidzisa droits de l'homme, hanu rikao mba suka na tafauti pvapvi, harumwa za habari zini. Wasi uhima na nyao, rendre zindrio, prisonnier afungwa, hata raibuza buza, ridja rambilwa mba ma prisonnier wale. Adza yeho asitembeya, pvapvo wasi ritsodjeledza jeshi. Pvapvo ritsomlumu deni. Yo question d'interrogation lazimu ipariwa réponse. Pourquoi wantru walo wafungwa na wadjuru ruhu wana watru, na wakati ya umoni rontsi, ruwapara umwendze, ibaki kamare. Mtru azia, asiulawa mtru ula iparwana, pare kadalao, asubutu ala ashivani bedeni. Wo nde mahala, wantru watso profiter mana pvao watso para dalao. Mtru ajua mba hila ashivani, pvwa danger. Ba hila wantru wasirongoa ika basi. Ridja tsena, ramotsa rangalie, constat toujours, irresponsabilité ya wana watiti ma mineurs. Yo c'est partagé. Wantru mlo mwavira manga montsi, msijua mba mineur enlevewa, awapvuha, awavisiha, irresponsabilité, le premier suspect nde ma parents yahe nde yarengwa yende yafungwa. Hata wakati wantru watsofanya ustabuhithi, tawapara i cause. Hunu, mtru asilisha omwana ndrani ukwala wende zahe, Mtru asirenga mtru amfanya mbaro ule mdjomba mtru ule, tsi mdjemaza ho wa damu, tsi mtru we ifamiyi yahe, tsi nde ya bahe, tsi mrenga mumwadopte maunde mdjomba mo dahoni, ahidja hifinance na hufanya ntrini, msilinda ntrini. Iyo constat, ikao mbe idhwamana, voix ya uvioleur, nde voix ukao mba nda mpishi ya uvioleur, amodzi ya ulila mwendzi dakoni. Voix ika ya uwana ikao, mama na baba, ikao les premiers responsables, waikana maumani, wala wana, au wasishi harumwa umani. Wana vavo wauka, wautsero mumbavu. Mana baba udjuwa hula, amba kasi toshi zidagoni, kasi hukumulwa, kasi shitakiha, yo aibu, mtru kasubutu hondro mshitaki, baye wahe. Na vale kasifanye haki yahe, wana mbaki ya mmahe. Déjà wana ale humbaki ya mmahe. Wanu, ikao mba nde mlo mtunda we sharia, mtru wamba isimpuse mmahe, alawa ende nantsi. Para para shahula ave wana wale. Vavo wana ao, ra mama, asifanya lidhambi, harumwa usilamu la dzingo zina, ya pvili, wana wale wasilishwa, wahatulishiwa, mana mmanya wahi maasendra mbio, vavo zivioli zini, zina branche. Alfu wa alfeni, zo nde zatru droits de l'homme, rizidafungo. Amba kartsa rizirespecte, il faut zidhwamana zaka kula mtru harumwa ntsu ordei, zentsu harumwa plateau, wahukumulwa wontsi. Beka si barisirongo ulafanye viol, nde yini, ya pvili. Makatika umbarisirongo wamba ne zintrini za shihale, ezi ntrini populaire, zo kwenu zika ndjema, zakofanyishiha, est-ce que ritodjuwa kweli saheli regee? Mana nimdzisa no question yo ntrini, yani wantru ngorongolwa engagement. Ilazimu leo, neka risi changer i déclaration des droits de l'homme ikao ra adhérer, ringia il nous faut pvuke loi, au sharia, au namna hukamba Komori idjiretire harimwa déclaration ye droits de l'homme, donc rila harimwa concert des nations, ikao ngaridjendao, ngaridjihukumu, ngarifanyao kasi pvadzima ne dunia. Hahuka kweli, ngapvo Shini, ngapvo Shini, ngapvo ntsi nkuu, katsi rongowa nkuu, iyo ça veut dire ce que ça veut dire par rapport na shivilivili shatru. Neka ritsoshinda rigahamu, muhima hama nde uwo, rihime ndasi wetsi. Na yapvo wandru wala, rasinya pvadzima nao, ngarwatumaini ha ndrongoo zindji, ngapvo na condition. Nde mana nohomba kairi rambiana zindrongoo, iheli za kantsi. Ridjuwe donc, sisi, wandru wa droits de l'homme, nous sommes les gardiens ya heli mikataba ila, zintsi yatru yasinya nyangu rarenga uhuru, ikao yaruhusu ndrongoo zindji. Yapvo neka ngarohao, yo indrwadji. Sisi karidjadjo ziya. Sha pvo rishuwa amba leo, ngasi MPI, sisi djo hale tsoka wakati uwo. Ya pvili pvo, ya para pour finir. Nsitowe pvo recommandation, wakati ikao, tsaki hata na mtru avumbua, sitwambia zidjiri harumwa mapalashi. Leo rongowa risirongowa sikwelu, ile ripare dalawa. Mafundi ya palashi yo tsi nde montsi. Be zi viol. Pvwa zindji tsena zindji, zikao sidjiri nazo nde rizidjuwao. Be pvwa karisizidjuwa. Pvwa wantru ikao leo walolwa wadza, wasukuto wazinongona. Amba pvale fundi wahe, akamdjuruhu. Leo mi ntsomia intsi yahatru. Warenge hatuwa harumwa mapayashiyo ya organisewa, djayi hali zi école privée za organisewa mana wanatru wo liva. Yo tsi likole za bure, hali wantru wakoroma mba lila. Leo mtru uliva. Donc, ka mtru asiliva, na wafanye des écoles privées, ni mjuma mwanangu, harumwa lekoli idjulwao, fundi adjulwao. Be sike mba kula mtru asihima, djiconvertisse fundi, msomesa, abuwa mnafuho, harumwa le daho lahe vuvunu ho, arenge wana hatru hiwatria yapvo mambo wasomese na pvale ngwa fanyiziyo. Yapvo iyo, narisubutu rizambe. Narisubutu rambe, mba i responsabilité, c'est partagé. Mana pvanu, ta wanaume, ne wasirengwa. Wanaume wadja wasirengwa, wasirushuwa wana waka watiti wendji, ikao warengwa. Be kawatsusubutu huzamba, mana wamenasewa watsizambe. Pvapvo introngo ini ya général. Narihime pia kula mtru arenge dhwamana zahe, rangalie na ziluwa. Be harumwa ziluwa ngeli za ku appliquer. Djeli mtru atulwa prison à perpétuité. Kweli saha kujua ma maesha yahe, asonrovitsa 30 ans ou 40 ans en prison. Est-ce que msifikiri ma mtru ndo uwo atsosubutu, karisirongoa wawade. Mana wawade wakati rajaona wa maha 5 na 6 wanu warengao, rijomba pva mawade, ma détraqués sexuels. Ya lazimu rifikiriwe dja wantru wao. Ama ngaridjo watriya daho, ngaridjo wafanyia hindri, mana ils sont là, baisha wa wangafi. Na ika harumwa djana, rijua mba pva ma détraqués mental, wa sexuel, walo mfano à 30% de la population. Est-ce que ritoshinda ruwa wontsi pia? Donc, il faudrait rendre au plus profond de l'analyse. Karidjo wadono rujwe riu hezi pvanu. Na i justice, wami tsimbuzushiyani, wala tsimremani. Be, karisielewa mtru afungwao, amba pvwa double clé za prison, ikao mba mfano pvwa wantru walo na double clé, mamwahibaya walo simu wa watowa. Donc, sa rujue sharia sho, wantru wajue na mtru afungwa afungwa. Be hunu wantru kawasiriya. Usipara mtru mba mwana mtsanga ashitakiwa hule, amba waye mineur, atulwa na ma mineur. Wasi zimbio zatru, kadjeli mwana mtsa, kadjeli afanya naye, be karitsodjo renga mwana mtiti, ramlisha, andatulwa na baba la 50 ans ou 40 ans, mwidzi, mvura bange, mwana ule na ika kafanya ntrongo mbovu, aendro tulwa hule, pvala zimronga bidzone akili katsimu. Ilazimu upare shawiri, mwana ule kuparwa na namna ya ukamba ake protégé, harumwa mahala ya wanatsa. Zo nde zimbio zatru zendao. C'est juste rééquilibrer en respectant i loi. Mana rentsi wa sharia, ilazimu ustehi sharia sho, ne sharia sho shilawa harumwa zi principes za Paris, ikao nde za intsi za ria za droits de l'homme pia, ikao ilawa harimwa i Déclaration universelle des droits de l'homme. Donc, pvapvo wasi, na murelewe, murisaidie, rike pvamoja, ritsimana baisha, rijarongoa amba justice populaire rikubaliana, nami nsimlaviana. Pvwa wantru watsofanyiwa uyo, pvwa wantru watsofanya itabia inu, warema mauli grand notable, au grand mufti, au grand tini, avuke asifanyiwe justice populaire. Donc, uwade ulo hatru tsi nde iyo, nde matso andzia hukamba ne, karisi respecter sharia. Sharia kashisa appliquewa. Leo mwana mineur afanyiwa, mwana mtrumshe usujo shitakiwa bari aviolewa, waye mineur. Raisho fata muhidhiri dungu dungu strongo zile. Umwana ule, arongolwa mba ndo mineur. Asija aja arove vrai extrait de naissance ya, mwana ule ana 23 ans. Na pvao rambilwa mba ana 16 ans. Qu'est-ce que vous voulez qu'on fasse? Rikubali nde hivi, ri hara hivi. Donc, yani, pvwa ntrongo zikao mba zizo. Twabia zilo harumwa entsi yatru, ya lazimu rizilishe zindrabo, hufanya ntrongo zikao kazadunga sharia, hufavoriser ule, rimlishe ule. Il faut que la loi s'applique pour tout le monde. Zamufanyishiha halo, tsani mba mtru atsosubutu. Harumwa zintsi za nyuma na wariyao, sharia shao kashisina ubishi. Juge aone mwana, wone mwana uri tsi djindjini, hatru munu juge utorewa. Wewe wambilwa mba kashiku mfunga. Au mtru amba na ngamdjo wahula. Mi mundru alo wa muda wa roho mba radji kumba, otso wahulu. Tso wahulu. Là, cherche pas pour zintsi populaire wandzani wangu. Est-ce que kapvatsi wandru watsohula wa mazefu? Tayakamba harumwa mudji, Humada afanyiwa, Abdu afanyiwa, Bakara djambilwa mba, non, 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 akamuwa dawa, karendedjawa, karendedjawa. Pvapvo wami tsifikiri mana ronana pour des assises. Pour des assises, rikentsi, ritwali problème ini en haut et en large, rione na siko zirifanye arbre à problème. Rilawe harumwa zirasini, ringie, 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 hata ripare vraiment, rirenge na miadi pvani, amba pvusika justice ya kweli yendza nvu, pvusika ma religieux ikao, fundi msomesa mwana arumia idini, amba zisomesa dini na pvala zishoranga midzi ya wanatru, ahukumulwa ha isharia sha Uislamu. Mumfanye zo za lazimu. Katsi ndezizo, ritsorongoa ri hali rarongoa ini mna ma 30 na nyangule indépendance, ta leo iko bara harumwa 40. Pia, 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 pia. Netsi yani regea harumwa i point de départ ya hezi viol na zi ntrini, ntsipvoshelea marahaba wantru mlo pvanu pia, na izama, zikao mtsana na mauku, maorde mwana tsi wa mdzima, na hifadhwi, na wangina, wa droits de l'homme ikao mbio zao, watsopvendza dja utrongozini, zipara pvahanu, ipvo nimpvoshelee bibi gouverneur, initiative werenga. C'est une très bonne initiative, ikao mimi, au nom de la CNDHL, na lidzina langu ikomba wami mwana, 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 rangu mlo na 18 ans ta leo. Pvapvo, sa na wawe, wakati wontsi utsontsaha utsompara, ridje rifanye zi proposition mana nitsaha l'apport de tout un chacun. Lazimu rike pvapvo rifanye hazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aibu, safara kudjuka mama. Marhaba. Ze contribution ngazidjao ro, izo ngazidjao, ngazidjao hamusinani. Apvaha mwono kaya, esa sheka usho kantsi, ngazafanya, ngazidjua. Pvala mwele djeleyo lahe hutuba, la hauna mbele lahe exposé ya gouverneur, havumbua ze ONG, ne ze société civile. Apvo nge le tengwelo pia, wawakili, mwanamshe hatru, mwananyasi, Najida Said Abdallah, yari ndrongoo, hati na le société civile. Madame la gouverneure, Madame la présidente, watukufu, mhudhuriao, assalamu alaikum. Mdoni mkuso wa ndani, nibeshelea raha. Madame la gouverneure, na Madame la présidente, wanipara, amamkonti wa mandauni, ndebzo rishukire shawiri, shahe hifadhwi yahe mwana. Mi ndrongoo pvanu ni dhwamana wahe shama sha mwanantsi wa mdzima. Shama rifouwana, ratasi, na mtsana, ra masihu, ili yatimize haki zahe mwana. Sihenda liyo rifanya hazi pvwadzima ne madjama mbali na mbali, hama hifadhwi, hama kafu, na zi structure mbali na mbali za vunga pvanu, service d'écoute, commissariat genre, wandru wontsi pia, ne brigade des mineurs, ili ritsahe shawiri la uhifadhwi wana hatru. Ngamfikiri leo, ngamfurahi hauka ngamhisi ya ukaya, edaula irenge hadisi yahe protection yahe mwana au cœur yahayo. Wairenge apvasa, wairenge priorité, na izo ndizo rakautsaha, hauka inu nde twamaa yahatru hasontsi. Tsikandza handani handani, nimwishelezeni ya ukaya zindji pvanu zambishiha, rambiwa ukaya ngapvo mwanya harumwa sharia sha lazimu shitrundwa shipva shawiri. Izo kweli, hauka eka mndru nguono mndru yangu hadjuruhu mwana, hata ze preuve za hadja, yafungulwa entswabili, yalo ndziani yendao, ndrongoo zisika ngapvo mwanya, ilazimu eze, omwanya wo utsaho, ili wakahundre shawiri. Sha tardjuka uhundra eshawiri shaho mwanya uwo, hauka iyo yo handza loi, yo handza loi yo ivotiwa. Tsikandza nisheleze uka ngasina sharia shilo yao. Sharia shavotewa rangu 2007. Shatrilwa ndziani shoparwa loi Mourad. Loi Mourad inu yamba ukaya mndru ya viole mwana mtiti, wo ilazimu yafungwa, rebesha afanya tentative, apvo kadjawahi ya mviole. Reka afanya tentative, reka hamviole, ilazimu yafungwa maha 15, hata article 318, yamba ukaya, ngudjo condamnewa à mort. Apvo tsikandza nimwambieni ukaya sharia ngisho, sha udjo hukumu owandru wanu. E sharia isho, shi criminalise e violeur wa mwana. Yapvo woyi tsi mndru yafanya ndrongo dja mwana mtiti, mrende criminel. Yapvo ilazimu yahukumiwa harumwa cour d'assises. Napvo, emasikitifu yangu ya handani, ndo uka wandru dja wao, hata idjumra leo, wahukumlwao harumwa cour correctionnelle. Yapvo ngwatsungo hukumlwa sawa na mndru yahiba sukari dahoni, au mndru yahiba djwai dukani. Yo tsi haki, ha dhwamana wa shama, riko handani yo riko wona utungu, hauka ritsi wono wana wao, neze famiyi zo heli wafamiyi hao, ngamzambo pvanu, pvo nlona ibaki ya ukana emadhwamana wontsi pia, ukaya, ezo ndrongo za handani, ilazimu riwane, esharia isho shistehilwa, bado udjo shinda rikwangaye. Apvo nge ridje riwane, rione namna ya utsanganyiha sontsi, rishilekeze, riendjeze, heni mbapvi hanu ya lazimu riendjeze, rivirilie, hena mwanya uliyo, ili wandru wahundre ngazi. E umwanya uliyo hindri, harumwa ye mwanya uliyo mfikiri, ndeze liberté provisoire, za wandru wanu. Ntsi haki mndru yambe ukaya hadjuruhu mwana, hata ze preuves za hadja zazonesa, wendji wokuda likezo kola zifanya. Utsangwe mndru woye ntwavili, ya mndru honzi ya nungu tsodjenda, worudi waredjei, mwende wadiho menace, eze famiyi zila, no wadiho ukaya rifanye izo rakwahandza, nge apvasa, namfanye pvasa yarione, ba kamna ushinda, tsi haki. Mana yapvo, owana wasaya wandjia harumwa hatwari, yapvo ngwendo ya viole na mdrwadji, ya viole na wasaya, yarondjezao owade. Eza saya, ngona dja yapvo harumwa emadja ya mahakama, tsidjo handza nimeni, ya ukaya, eka ngapvo madhwamana wa mahakama, warwariye sharia. Hauka ramba ridjo handza sharia shinu shistehilwa. Eka ngapvo madhwamana, rowahe mahakama, re madhwamana mbali na mbali, umu gendarmerie, police, et cetera. Warwariye sharia shinu. Namkeradhi, riwane hata wandru wanu wahukumlwa heli ya lazimu, mana pvo utsi udhwamana tsi ndo wafanyao, ngwarendjezao, dadaya, na uwade. Tsidjo mtsahani tsena, ya ukaya mashama mbali na mbali, wawanao neze mbwana zinu, hauka pvanu apvaha, rikubali kwa kweli, ze ndrongo zinu ngazi existo rangu hale. Sha pvanu leo, wanu ngwasubutu wadja wazamba. Haukaya, pvahulwa service d'écoute. Haukaya mazama mbali na mbali, ngwandjiao midjini, wahashirisha, wambiyo wandru kana mdje, na mdje mrongowe, nanga mdje mhundra wandru, wamsaidieni, minu humdasi, rendera msaidieni, mhundre dzihiro la kitwabibu, mhundre wandru madhwamana wa sharia, wamsaidieni, mhundre zihaki zahanyu. Ngadjalia, madhwamana wa service d'écoute ngwao yapvo, si ufanya hazi sinao, rende ze mbiyo izo zontsi pia. Sha, nafikiri, ze nshida za lazimu zinikiwa izo service d'écoute izo, ngizo ntsashi, hana imbwana wanikiwa. Ilazimu wasaidiwa, wafikiriwa, wanikilwa ze moyens za lazimu zontsi, re magari ya udjuwa wadji déplacer, wende mahala yontsi pia, hauka wakati wo uparwa, harumwa numéro vert ila ranikiwa, wo uparwa, wambilwa kwamba ni mahala fulani tsina udjuwa uroha, sha tsi mundru ni ndrongo fulani na mdji. Eka kwatsina gari kwana udjuwa hwenda. Eka kwatsina wandru kiasi kwana udjuwa hwenda. Eka kwatsina matwabibu kiasi kwana udjuwa uzihira wandru. Na wo wandru hena usiku ngwaendjezao, hena mwezi ngwaendjezao. Apvo nge tsidjona muhimu, eka wandru wanu wafikirilwa, watsashwa ze moyens zidunganao ne mbwana inu, no udziro wahe mbwana inu, wanikiwa zo ili ze hazi zahao zidjuwa uhisa. Tsidjo tsaha tsena, uka pvanu ye mbwana inu, ilazimu iwanwa harumwa eze kozi zontsi pia. Eka riwana, ngendzo riwane rangaliye ula mwana, mwana yangaliwa, yahundra ne ze ndrongoo zila yangaliwa hata yashinde yasuivewa. Leo, nafikiri mwana yafanya ndrongoo nda zila, ngarikubaliyo sontsi pia ukaya wo mwana yadhulumiwe maesha. Wotsi mwana woko eka hangaliwa ni twabibu siku ndzima pvala hapvono. Sha eka hangaliwa ni psychologue, siku ndzima hau siku mbili pvala kedjatosha. Ngendzo yasuivewa maha na maha na maha, ngesa ila yashinde, yalamuhe yake dhwamana, yashinde yalunge. Ndjo handza, rishinde rikane structure djizo, yashinda irenge en charge wana wao, walungwa hata ili wawazaye watsitsinze twamaya, ya uka zila za wahundra pvala, pvala pvahii zisa ziwamenye maesha hao. Na no ukaya, wala wadjirisa ze ndrongoo zila, eka wafungwa, na watsaha wandru, wa ule wadjiriliyo prison ipvo, ani matwalibu wa zitswa, wa ushinda wale watunda, no warongoza, ili wadjuwe, epvala ishatsonga hindri hata wawaswili pvala, radese wadjoshinda, warekebeshe mbandrongoo. Hamwiso, tsidjo handza niwaswili pvanu pvahe ze lawama, ndo watru yapvo harinika nyaswiya, harimwa mdzadze ne malezi. Kwanza name ukaya zo kweli, lazimu mdzadze yatunde malezi yahe mwana, lazima ritunde lepvao, lazima ritunde ze ndrongoo zontsi pia. Sha ndrongoo nikosikitiha, ndo uka wandru usheleya. Emdzadze harumwa malezi, wandru walazi ndrongoo zo zontsi pia sha. Wandru kwasisindriya hakuu, harumwa ula umwe fudjari yafanya ze ndrongoo zila. Mwana naishe havaya mna kiloti, ngutendeyo, kedjamba ukaya pvala ila haki, fudjari yende yafanye zo yandzao. Eka havaya nayo, ola mwana mtiti, wadjodja ula mdzadze, kayetsi deheli kwa zirendo. Sha ila tsi haki, uka mndru hanikiwa, haumradjinika, yende yafanye zo yandzao, harumwa mwana mtiti. Na rizeye, ila umo wandru wanu, hauka wanu mafudjari, wanu makrimineli, wanu tsi wa wanu dabi, wabo wawade, sha ngapvo walo na zankili zahao, hauka wahantsi, wangwalo muhazini, wale watsaha mba endo wali, wabo kwatsi wadjufumuyo. Basi no wadjo na magaya, hau wale kwafu, sha ngwalo na zankili zahao ngwafanye zo wandzao, wabo ngo wandru wanu, na laumu lwa kiasi, wandileza lazimu, na mi ntsuamini ukaya gungu tuvu lidjo watosha. Hauka wanu wandru wala wahaya. Wanu wandru watsona haya, wandru warenge mwana mtiti wa maha 4. Wamdjuruhu hata djambo ukaya nge wa ufumwa, kati wa, nge wa ubahuziwa, ndara wanu wandru kwatsushinda wamwangaliya isiha yahe. Wanu wandru wala wahaya. Na ritsanganyihe, rihundre mashawiri, na mi ngam stehi, ani ngam mdjiriwa, ne fikira, ya djarani ukaya, wadoka, wake mkontsi, djo tsanganya mazama, wawaniliya we mbwana inu, wadzima ne madhwamana mbali na mbali, madéputé, mamagistrat, ntsi pia, rudo halisi wadzima, wadzima régulièrement, rehamba izo ruonao, ne mashawiri ya lazimu yarengwe, ili rihifadhwi mwana, daka pvatsi twamaya harumwa ntsi yatrende mwana. Marahaba mendji. Marahaba. Ngaridao harumwa contribution, omtsango wa mwiso wa mkontsi watru unu, kaupvanga na mkemba yaho, ehili kontsi lo pvanu. Nando kaya e contribution ya mwiso ngiyo na ya Assemblée nationale. Umrongo na président, maître Bako, fale tafadhali. Shukran. Kwezi mdzadze na mbali wa handa, kwezi Madame la Gouverneur, kwezi wananya mawakala, mafundi, madhwamana mahakama, société civile, droits de l'homme, société civile, hanyi hata pia, tengwe zitukufu, assalamu alaikum. Kadjakana haukaya si ndo wenyi sharia, si nde rishifanyao, apvo ngwahelendza eka rishifanya, yapvo hazi ya kudjisa. Sho uredjei oharimwa exécutif ne pouvoir judiciaire, ikao nde ya mahakama, na ni wendesa we daula. Amine, za mwisho pvanu, rizirenge, sha ngamfikiri kama mdja mhundru ndziani. Ngasina mifumo miraru pvanu, ritowa ya hukaya ridjitolea si mawakala, ya hukaya ribuwa permanence. Ikao wendji, ngapvo mahakimu, ngapvo madhwamana ya société civile, ngapvo tsikandza ngapvo mwana ushangu na djita. Ikao wayi, yadjike peni ya nipara, yamba ukaya ngami wa handa na djisouscrire hamwe ne matruibu. Haukaya ye parti ya kweli, itso tsaha mwinji. Ngasi harumwa phase ya enquête, ya ufanya constat, parce que sa fanya constat, ngarendao rarenge, rifanye enquête, rishiliye. Haina mdru ikao ndiya lazima contribuer, ridjuwe mahala uno ze obstacles, wa mahala uno ze taabu, ritsanganye sontsi pia, ripropose texte ya révision, ikao ngedjoka solution à notre échéance kama mwenzi. Izo kweli ze sharia nusu. E droit de l'homme, kamdjatono, madjamani, na ukari mrumani wangu, ridjo handza rifanye ze sinani. Ribuwe miwango ya l'Assemblée, rakuba mfutsana. Ranga ngaribuwa rangu saa 3 hata wasuli saa 8. Ngari recevoir le grand public. Haina professionnel, haina association, haina ONG, ridje rifanye ziba dzima, haukaya ngasi ze texte zontsi pia. Ngasina ye code pénal, mishihao des années 80. Ngasina ye loi ya 2007 portant agression sexuelle. Ngasina ye protection de l'enfant, protection de la femme. Nani ze charte ikao ngazi lutter contre la violence à l'encontre des êtres humains. Sha hama leli mdjuwao, haina sharia, shihanu shambao souffrance ya imperfection anachronique. Ya uhene imperfection la harumwa sharia, nge lazima wandru we constater, wandru we relever. Ngafikiri ukaya hama ye taabu lilo iyo, ngasina sharia mbili. Ngasina upande wa mwana msheni, ye code pénal, ngasina upande wa mwana mmeni, de loi spéciale ya 2007, ka de loi organique, portant agression sexuelle. Ze sharia mbili izo, ngaziremanao. Na we code pénal ivumbuwa ndrongoo za usulu hama nda izo. Hauka nge daté wa rangu aux années 80. Ye loi portant agression sexuelle ya 2007, nge vumbuwa agression sexuelle tsena, yeli criminalisé. Sha ye hakimu, ikao ndo djo djani kwe dossier ya kwa yo agression sexuelle. Hende hadjihundru na extrait mbili, apvo mredji pvala pvahe mwana majuzi tosha. Nana le président wa Commission des droits de l'homme. Ile ifanyiwa ni autorité wa état civil. Na autorité état civil ngudjoka ya hafanya extrait ya mwando, ikao wala ngena 27 ans. Hadja hafanya ya pvili, ikao ngiyo na 12 ans. Ye hakimu hende hangalie mwana haono ka ye morphologie, we tsi mdru ikao ngena moins de 18 ans, hende ha exiger shambao examen somatique. Ikao yo fanyiwa ne corps médical. Halafu ze lawama, maudu, ngatwele ka justice, woyi ha agresser wa, hokesa zitrilwa harumwa ze réseaux sociaux, ye mahakama kwadja rumia sharia sha lazimu. Ye wole ya ndrabo, ya djani kaka ya ndrabo. Ye shahidi, yo nde malika wa sharia hantsi pvanu izo. Ngarirengao ahadi pvanu, ngaridjo ra corriger ze imperfections izo. Dans un avenir très proche, ngaridjo ra réglementer ye autorité wa état civil. Remettre devant ses responsabilités. Sous peine de sanctions sévères et exemplaires. Ngaridjo rejeter harumwa ye maître coranique. Rende rafanye sharia sha uposer ze conditions ikao nge lazimu ya ziremplisse yake fundi ya somesa mapalakio. Yo ahadi rirengao. Ye tu dois répondre harumwa ye QCM, ngatoka, ngapvo numéro 1, numéro 2, hata, ye tu dois répondre ze critères izo zontsi, yapvo ufanya shambao exercice illégal de la profession de maître coranique. Sha ngapvo wasaya, ndo la mwisho ngena autorité sur l'enfant, et de l'enfant. Ikao ngu profiter la faiblesse he mwana ya mke bongo. Ehe, ndo ushahidi. Imma ula professeur de médecine, imma ula professeur wa droit, imma ula fundi wa shioni, amru fulani. Yapvo, irradiation de automatique s'il est reconnu coupable. Yapvo, mrudi ya date zina droit civique zahahe, il faut que nous soyons sévères et exemplaires. Kana udjua, ramena la zoro neze ngozi, kaka fukushe le kwa neze ngozi. Donc, ye hazi ndo nyindji. Ndo mane kauli, halo mhono, ngarimtsahao likoli mdje mrudise. Hauka intsi yahatru sisi tsi mawakala, mdji watru nda sinani. Hauka wana wami, mitsona maka, ce sont des résumés des époques et des produits des résumés des époques antérieures. Pvanu wana wami, c'est la génération future de ce pays qui gagne. Apvo sontsi pia haina mdru na part ya responsabilité. Sha ngamlitsena nidjemele fumu si mahakama. Bala ndjaroha, kuzitosha. Izo kweli ngapvo imperfection. Mais entre une loi ordinaire et une loi organique, c'est la loi organique qui l'emporte. La moindre des choses, c'est d'assurer l'application stricte des textes existants, ezilio. Na zirumilwa na hata toka lola ya hata toka fanya session à partir d'octobre. Kana ushinda rilinde hata octobre, deri corriger, zizifanyisha umanu, ngapvo loi ya criminaliser ze actes zinu. Nerumilwa, hata wakati toko réviser, ri renforcer ze sanctions. Mana kasonda raya mile, ngalo ri réviser, rendjeze ze sanctions, rangalie ze anomalies, ze imperfections, ri corriger, et dire que le texte en bonne et due forme. Izo permettre pvatsike faille dans le cadre de l'application de la loi. Ngapvo ila fe ikao mi nde mwenye uzamba, mi nde natriya ye jurisprudence wa mahakama. Yahe mnashioni wa 16 ans, yarenga ye mwanamshe wa 15 ans. Ramba loi portant agression sexuelle, ngapvo la criminelle. La loi portant agression sexuelle protège les mineurs. Il s'agit d'un homme, d'un garçon, moins de 18 ans, qui aurait pris une fille moins de 18 ans. Maintenant, la loi protège qui ? Ye mwanamshe ngurengwa ufungwa, ye mwanamshe wa rantswa hali libre. Peut-on parler d'une justice équitable en l'espèce ? La loi souffre à des imperfections anachroniques qu'il faudrait corriger. Izo, na pvanu kapvadja justice ya sentiment, sha ngapvo sentiment en l'espèce. Mnashioni ulo première, ulino le terminale, yenda kwafanya agression. Na pvanu, le problème ulo no mahakama, ngasina mushkila udéfinisse ishilo agression sexuelle, na fornication, na détournement de mineur, na attouchement. Ngasina mushkili uwo. Ye agression sexuelle shinu hindri, mana mtsudja na cours ya droit, ya droit pénal général. Ehe, ye agression sexuelle shinu hindri. Ewe ye mwanamshe yalala ndaye. Yandza Facebook kaya nga mwandzo. Yadjidéplacer yenda pvanu fulani. Yende ngari mwanamme mahala fulani. Yadjidéplacer nani yahenda. Pvala ngamba kawola nge majeur anticipé. Parce que déjà, il y a protection de la dahoni, laisser-aller. Hapviri hende, kapvadjafanywa violence, kadjalangulwa ligau, kadjafanywa djau. Donc, ngandzo juge pvahe tsena, na mumsaidiye, nge lazimu ya apprécier ye cas. Ndo le mana ko ngandzo rangalie sharia shinu, ri renforcer ses dispositions, ridjuwe ye uka, uconstater uka hafanya, ureconnaître coupable, ya hende ya agression, yapvo c'est un criminel aguerri, yapvo nge lazimu yandose la paternité de son acte, ikao katsina namna ya una liberté provisoire, yo katsohamba avant même 30 ans. Eka hakondanewa à perpétuité, sha na kena peine ikao kana uka una liberté provisoire. Eka wafikiana ukana ze 15 ans, il a son liberté provisoire avant 12 ans. Parce que kahama, espérance de vie, c'est africain de 60 ans. Wo mndru wa 30 ans, ça mndru fanya. Yeka hata hawa, wala wandru wa mlali ya uze service za hima ne senali sultwani ne parquet, ngwao ma responsable, ngwao djele place hawo. Amilije, ya hapo kobira hanjira, habira kwa kamuna. Rirenge ahadi pvanu, ripare ministère ya waziri wa mahakama, amunda kwanza mtimizi. Rimpara djana mambiyo kaya, pvale male mahakimu wa, wakati ra mambo wafanya zo wandzao, ndapvo yaka kapvatsi organe de contrôle. Ngandzo mise en place ndingohi yahe Conseil supérieur de la magistrature. Eka ikantsi hana rôle mbili, rôle administratif na rôle ya sanction. Sha ketsutosha, ngandzo mba shtakilwa, yapvo ngandzo ila inspection ya eze juridiction ifanye hazi yahayo sur l'ensemble du territoire national. Ketsutosha ike ho ministère de la justice mndru mdzima, ketsutosha. Pvanu Fomboni ngasina tribunal na cour d'appel. Pvanu Mitsamihuli ngasina tribunal na cour d'appel. Ngandzo wafanye hazi au quotidien. Hauka ile comportement ya magistrat, ya subutu hele hukumu dawa. Ayi, yo kaudja pvanu. Kodjo mbele ho prison. Yapvo hesa hakondane mndru raha idja kujuger. Yo comportement ndziro, hauka mkadjeste hila yo déontologie. Yapvo ngandzo ya msuive, ye namna hukumu wo tsena, yo nde rôle ya inspecteur. Apvenge pvanu, nous sommes en chantier. Mkatsuto sha ze pare zifanywa ondo bila. Wo mwenje riona wa baheni suku mana ni babu hando kwa sina mwenje. Sha ngandza utsena, bali émergence ivumulwa wo, c'est ça. Ce sont les bases de l'émergence. Il nous reste un long chemin à parcourir. Ensemble, nous devons continuer à innover pour toujours mieux servir. Ranyi, rasi, nasi madhwamana, nasi makontaba. Izo kweli na wasumera responsabilité kuu, ni législateur. Sha wale kesha ratsifanya tsiunika bo judiciaire. Shirumie, tso shirumie na mika uwanikiwa. Shifanywa na itsorume babidi wanikiwa. Sha utsende interpréter, kwende à l'encontre he volonté, ya he volonté coupable. Haukaya eka leo, hwende hwambo kaba ni sharia shishi fungwa rumani tsanu na mani lazimu nike 20 ans, yo kutsofunge mitsanu. Sisi wana kama unafunge 2 ans avec sursis. Yapvo wakati uwo, rimenye, yole mani kawo, na ritsanganye sontsi pia rifanye hazi, renge ya hali iyo, si ma parlementaire, jo, udunga hazi rifanyao, na siri mtsahani, mdje mrubise, na mdje mrisaidie, ze fikira mlo nizo, wakanye ma acteur, mlo ho ndziani, mlo wana wao, na tasira djendera masihu, rifanye hazi ha ubadzima, rifanye texte kawo, ngaromba Mwenyezi Mungu ricréer un service de mise à jour ya eze texte. Haukaya pvanu, ngoshoka i code pénal yamba agression. Ye loi morale yamba agression. Ngapvo loi des enfants yamba agression, attouchement. Yapvo ngatsaha pvanu zitsanganye ze texte izo rikena texte unique, ikao le juge, yapvo ngudjokaya en matière d'agression, yo bouton ngutso appuyer au rouge, ya sanctionner. Le juge est la seule autorité qui est autorisée à se tromper, certes, mais il y a ce qu'on appelle le droit d'appel et le pourvoi en cassation. Pvatsi ke liberté provisoire en matière d'agression sexuelle. Yo, yo. Ata pakana wote. Oh, pvanu si ma avocats sanzo babu haku. Sha ngamfikiri kama tuletele baki barata utasi. Sha holiho katubiri mwindji. Rimshukuriyani baka mtsoko ni kuno kwa hamwiso si ma parlementaire. Yapvo relewa combien vous accordez une importance capitale à cette assemblée. Yapvo pvatsu rikubali jukumu ranikiwa, hauka ngasina maha mitsanu ya ufanya sharia, ngasina maha mitsanu ya usécuriser, ngasina maha mitsanu ya udunga ye action gouvernementale ifanyishihe, ngasina maha mitsanu ya udunga société civile, ngasina maha mitsanu ya udunga wana, wo msomo ha zontsi pia. Apvo nge izo zontsi pia kwezi hata mpaka ndapvo, ngarimshukuriyao, kwezi première dame, kwezi madame la gouverneur, rimshukuriyani, ridjiwa mwali para pvanu, na si nde ma acteurs wa mwando, harumwa combat yinu, ensemble nous allons réussir le défi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Marahaba. Omrongoo ngwaredjeyao première dame de Comores, Madame Barida Wesh. Encore une fois, salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rishiliya wandru wontsi piya walo concernés he hadisi inu. Rirambwa kayina mndru ngutambiho dans son coin, heze ndrongoo zinu. Pvaroha propositions zindji, na fikira zindji zalawana na wandru, et pour finir, Maître Bako hari nanuliya piya, iza lazimu zifanyishihe kisharia. Hamna rappel, pvala madame droit de l'homme. Ndjahu agressé. Wala ndjamba ukari rohe, harumwa e sharia shirumao ulemengu. Wahusikiliyo wanu. Sha heni loi à l'intérieur ngapvo ze spécificités za chaque pays. Eka ramba ngarifanyao jugement populaire, izo zika mitsi zenshi. Mitsi zenshi. Ye mndru haka uroha ntsi hendza. Sha yo kadjamba ngaroha harumwa zila uwania zi haki zaho binadamu. Sha ngapvo ngondo ko ye mwinyi. Eka karidja zifanya. Ye renda hunu hende hafungwa, wola hambulia hendza. Kana wa agressé, ngudjo agressé mndru adjini. Ngudjo roha pvanu ende, si ndjo handza nambe ukaya, ngudjo wafanya ngapvo ye chambre yahe ma mineurs. Mana ngapvo wana kana udjo fungwa wontsi pvadzima, ngapvo chambre ya mineurs, ngaridjo waheli ya lazimu wa traité wa wana. Ngapvo wola madame wahe mwanantsi wa mdzima. Ngandzo ye cellule d'accompagnement psychologique yahe mwana. Nge lazimu ya suivi parce que mwana nge traumatisé à vie. Heni sa djo ishela wana wendji wa angamia sababu na ngozi. Bon. Sha pvo, heni wandru waone heli, ne heli ye sharia shidjo urumisa. Tsidjomba o mahakama, na wanu wandru wahe ze loi, warumise réhabiliter prison ya Itsundzuwo. Réhabiliter prison ya Itsundzuwo. Wandru wawo wontsi pia wado, eni mndru djo kafanya tunda hama nizo. Ngapvo watoto, wanaume wafanya utwabia hama nizo, ngwadjo hantsi wake watoto, ze shambu zahawo, ngapvo wandru walo hazi, waonge tsungo lazima, watsi wamba pvanu haya wado kamnasi wado sisi pvanu. Wado mtu wa mana wandru wadjo ka ngwarendwe na ingwa me, wafanye umbika katsina swifa. Portwanda na meka kesi kwanda ni wala hata yafa. Mana wo silamu kapvatsi mshatsi ndo silamu nge lazima amba fuza mwe hata yafa. Silamu kwezi ufuza, amnongo harumwa contrôle fuza li hata. Amba atore mabwe hata yafa. Apvo nge pvo tusifanya sha na djifiye, no wandru wadjifiya hukumiza. Emana tsudjo usifanya hindri, mana yo tsi wandru wa lazima wakene Mungu. Et pour finir, tsidjo tsaha kwezi, ni wandru wahe muftaria, na fundi Ali Hadji. Pvalo fanywa enquête de moralité yahe mafundi wala wale wakaze mapashiyo. Tsotso kamdjo usoma illa fataha na mtsenga nkaze parashiyo. Halafu, eni mwana udjo kamba na tonde haziyo. Na pvake enquête de moralité, mtunde mapashiyo. Na pvala hale pvake mapashiyo, ka, mwana kadja kana nafasi afanya délinquance. Hauka pvo shioni, pveza hara kaweza ho likoli, hadja eza ho msirini. Kapvatsi kauka. She mapashiyo kayatsi na mfanye redjeze. Na hutunda, hauka mapashiyo, pvala wamba djaka djaka wadjinga nano wa masiwa. Wandru wadjina wandzo wadjina mwani. E mapashiyo kana nzo zado, eni fundi muhuu, ulo pvanu watsoni tsoni mzado. Pvakandwa zado. Apvo nge, ike mndru mme hadjo nda asomesa wandru efikihi she mndru mzade, inu ku, ali usoma unu, ila itso kana nzo zado. Nitwa bal asima ina zila itso kana nzo zado. Wandru wosoma rabuni wahidja, mfanyisha ule muftaria mu organiser mkaro wandru wao, warudi wa reprendre mapashiyo, pour mieux surveiller les enfants. Mana kapvatsi heli, kapvatsi namna, itso ndo tsoka épargner wandru wao. Halafu haujimlisa, izo rahamba pvanu. Ridjo hamba, hama inu wandru wa proposer ye, ze assises. Wandru wafanye, bana, assises. Pvanu mettre en place coordination, hau iyo assises. Eni mndru adjitamke pvanu, wandru mwarongoa nyontsi, wadjitamke wandru wadjoka undjia, wandru harumwa ye coordination iyo. Randisa ufanya ze texte, rifanye ze proposition de she wananyasi madéputé, wende wahozwa nisi hapvo rikoza fonds, hauka eni mndru eza honde mwana hidjirani yapvo zi uhoza. Yapvo zi uhundru pvaho ko kile wahundru kofanya. Ritsanganye sontsi, ritwani, rifanye proposition très concrète, ripveshe wandru wende waritwambie loi lazimu iwelwao. Ze loi za vumbula zontsi organique, pénale na hizo, eni mndru yadjuwe sha muhusu. Sha rangu très rapidement natso, ama izo metro baka hamba. Natsorumia harakati ndziro pvanu. Ika ngapvo défaillance yo kapvatsi heli. Kaba ihindru shitso, ishilo parfait hayo tshe nde Qur'an. Sha kapvatsi hindru shitso djo badiliwa. Ngadjo badili pour mieux vivre et pour mieux organiser nos familles, nos villages et notre pays. Kapvatsi mndru djo kiri yadje pvanu, yadja mbe mdjo arondisa, yadja fanya investissement, eka ze loi wizo kazitsu protéger. Za madini yahe, eka katsu nge sûr ka wanahe kwana udja warendwa wandru tsi hindru, hau wapve harumwa zindzia eka utsi ndo yaka uifikiri. Apvo nge tsidjo handza raridja pvanu, ri propose, wandru wadja ndziho, wadjoka udja harumwa coordination, ridjo kabla ringana o rendez-vous dans deux, trois jours, ridjo izo fanyao, ntsudjuwa kaka kuzandjeza eka gouverneur yani complète kwezi. Watukufu, assalamu alaikum. Bala, baadhi ya zihazi razifanya zontsi pia, ngasina inu ambao stratégie nationale yahe les violences, lutte contre les violences. Yo shabaha muhimu, ikao ngedjo risaidia hapvo harumwa zihazi za lazimu rizifanye, uwanane wafujari wanu. Yapvo tsidjo hamba, eze hazi ridjo kafanya, rika pvadzima pvanu, ndo lekeza eze hazi izo, ritsahe no msaada wa ushinda rifanye ze hazi. Mana ngapvo hazi ikao ngedjo lazimu ze ONG na wandru wontsi pia wandjie harumwa ye mahala walazimu wanikiwa ze nafasi za ushinda wafanye ze hazi izo. Ngapvo ze cellule d'écoute, ngapvo ze wandru wa hazi hama nde madoktera ikao nge lazimu wandro ishiliwa nao, no dungwa nao, ngapvo mlekezwe mahala ho wana walazimu warengwa, waishiliwa, wahifadhiwa. Izo zontsi pia, izo namna karishindi ritsanganya pvadzima za ushinda riwone hindri ridjofanya ze hazi izo rizidunge, wake mdunga, no dunga ze hazi izo, no wana wawo wadunge ne ze ndrongoo, labda, labda ushinda rende hata ripvunguze mbapvi ze ndrongoo zinu, wana wanu wakena maesha, wakena twamaa, na si rawa za pvatsu, kena ze twamaa izo, insha Allah Taala, kamwe ngapvo. Yo tsi hadisi ya tsoka dje, wanu wambeleza kusha, ngapvo hazi za ufanya ndo, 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 ndo. Na si sontsi pia ngasina djitihadi, ngasina uhandza rizifanye. Yapvo ndo tsanganyiha kwezi, rikentsi, rizifikiri ndo, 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 redjei harumwa monano wa hazi pvanu, ridje rifanye ze hazi izo, rizitrie ndziani. Ngaridjo hundre mali, ngaridjo djuwa riyatsahe mali, mali iyo rihundre, no rifanye ze hazi izo, hata rifike no mpasa wo. Marahaba. Marahaba mendji. Apvo sha omwiso waho ishonga shinu sha réflexion na contribution. Bibi gouverneur, isho sha Ngazidja, aniruhusu nipveshe marahaba, hususwan première dame, na ne mikotsi mbali na mbali mwendja pvanu. Ya pvili, ye idara, ye cabinet ya gouverneur, hususwan SG, secrétaire général na directrice de cabinet, mwambani mdjuzeni kaho mwafikiana mwakubaliana pvanu ya uhantsi ikao sha ulindia zihazi zinu, ha muda utsoko kamwe, ngwano mdjuzani ye malengo yahanyu, ili mdje mshihentsi kirasmi, she ikao kao sha raya pvanu, sha wana ne ufudjari, he mshina mwana. Ne tengo litsaha conseiller à la présidence, Cheikh Yahya Mohamed Ilyas, mreke Fatiha kwezi. Fatiha. Amin. Fatiha, nzo linga na majibu, dema na kwa. اللهم ألف بين قلوبنا وارحمنا بحفظك واخلعنا برعايتك وعنايتك. اللهم انصرنا بالإسلام القائمين، وانصرنا بالإسلام القائمين، وانصرنا بالإسلام الراقدين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد. Ndjaha salama, ngamdjo ndjaha salama. Marahaba. Yule mana koni kule Fatiha. Hama de heli kamkari dunga handza en direct, randzi nda hunu mrodju uhusu mahadisi yatsahwa ne muhafidh wahe shisiwa sha Ngazidja Bibi Sitti Farwa Tamhudini, nana ye mdrumshe nambaro handa wahe daula Madame Abari, nana madhwamana mbali na mbali, randzi mafundi, mahakimu, udja madéputé, nana ye droit de l'homme, madhwamana wontsi pia, ili wadje warenge ufuvu harumwa mkontsi hama nda unu ikao unu udja uwane neze zitrendwa za kifudjari zifanywao wana watiti, wanawashe, nana wazi heze janibu zontsi pia. Marahaba mendji nyi wandru ikao mkaridunga mzaza en direct, randzi nda hunu mrodju uhusu mkontsi watsaha ne muhafadha wahe shisiwa sha Ngazidja Bibi Sitti Farwa Tamhudini, ha upara ye mdrumshe nambaro handa, na randzi madéputé, udja mahakimu, nana wandru wahe droit de l'homme, udja zefani zontsi pia, ili hudja wadje waone shawiri la utwalia eze mbwana za wana ne wade ndziro. wade wa shahawa, wade wa heze twabia za kifujari, ikao kila siku siku ware na shauri, wakana makati ya uswan, ngenda una urenga mfungo harumwa entsi yahatru. Damu nge Mwenyezi Mungu nadjaanlie ka eza mwisho pvanu, haini mbawa itsontsi pia wadjana ze fikira zao, zitesi mufid, damu nge ramu shiraoni mtsi wakati mwema, mkaba zima na Suleiman Ibrahim Ziko, harumwa eze ndrongoo za matangazo, zitesi mufid, kusharikiana sinani, yabu eze jamaa pia sinani, karibu shiraoni kwa Député ngamina album ya kamili ya. Sambukaya. Nidjanga mdjidwa mlaulia. Hama ndeheli ramwambiani yoka wo mkontsi wafanyisha suala leo, mkontsi kao ngotsahao ulindwao mamuda mendji tsi nde tsi kesi la kishemani, yapvo nge wakati munga djona na ishilia ye hakimu, ikao nde ulo na ze habari ze dossier zaho wana wanu, ikao rambe hakimu matafiti, hamba juge d'instruction ha lugha ya shimanga, ikao nde yanikiwa ze dhwamana zizo, ili rimhodji hanu kutwa ha dakika nshashi, ili ridje ridjuwe na omba Mwenyezi Mungu ridje rihundre na wakati, ili rihadisi harumwa masuala hama ndayanu yadjoka muhimu. Yapvo nge ndo mwambiani wakati unu, ridjo unga. Bofu narende kwezi. Monsieur le juge. Hein ? Ah, non, non, c'est ça. En tout cas. Usalama kwezi. Yapvo pvanda pvo ridibaya kabisa ibarnamaji hatru ya usiku wa leo, harumwa le daho la Mbodju la kaundji harumwa ukade wa uona ze taratibu ne ze ndzia za wandru djawane no wade wa corona, samahani, no wade mdziro, ukana unu ngo mdziro hani coronavirus na ndo mlozio wa wana watiti, watiti mumaha, bali hata wandru maduhazi, wandru waume, zitwabia zinu pia ngazifanya. Yapvo ze djamaa pia salama, ngaridjo onana tsena, mka pvadzima na Suleiman Ibrahim Ziko, randzi daho no Mbodju, ha faida yahe e matangazo ikao, suka pvadzima ndasi, marahaba mendji.